Tere, minä olen Kait. Ja minä olen Madis. Ja siinä on meie eelmise aasta võidutöö. Pane käima. Padik! Rajud päevad millalgi mais ainult keldripoes. Uued ja eriti soodsad hinnad vanas keldripoes. Kui ise ei saa tulla, siis tuleme sulle järele! Keldripoe kodune hakkliha pool muidu. Keldripoe välismaine piim naeruväärse hinnaga. Murutraktor Mini Rider 60C hind madalam kui muru. Rocki VHS osad 1, 2, 3, 4, 5 koos videomakiga soodsam kui Vandamme VHS. Uuri lähemalt www.varstiteemekodulehe.vb. Nagu näete, pole võita üldse raske. Tere! Mina olen Margus Tamm, ma olen Public TV juht ja mina olengi see mees, kes endiselt otsustab selle üle, mis meie ekraanil näidatakse. Public TV korraldab juba 3. aastat järjest paroodireklaamide konkurssi. Iga aastaga on osavõtjate arv oluliselt kasvanud ja tundub, et meie konkursil on noorte filmimeeste seas väga tugev kandepind. Nii-öelda, kui sa kodus mõtled, et ma teeksin ägedaid reklaame ja teised ei oska üldse nii hästi teha, et reklaamid on igavad, siis siin on just teie võimalus ennast tõestada. Ja ma arvan, et mitte noored ei võiks osaleda, vaid ka hästi vanad ja kõik, igas varuses võiks osaleda kõik. Ja lisaks on veel žürii, auhinnad, võistluspinge, närvide mäng. Vaadake kindlasti meie Facebooki lehele. Seal on toodud välja väga hulgaliselt auhindu ja on olemas ka auväärne žürii. Žürii annab kõikidele osalejatele kindlasti ka objektiivsed tagasisidet, grippide kvaliteedi ja tulemuste osas. Osalega minu paroodia reklaam 2014 konkursil. Tiik!